Malawi Today. So taonapo maujeni ma commentators kunena kuti kodi Ayuba bwanji mwamsanga ungaichite analyze bwanji state of the national interest ya amene apereka APM lero. Poyamba nditaonena kuti ndiyo pasa chidwe, ndiyo pasa chidwe, sina liya itali kwa mbili, about 47 minutes, yes. Kuma yesesa kuta gawe kuze zigawo zosiyana zakayendesedwa kati ziko lino ndipo amachita mama sama reform nditu, amachita mama sama reform. Kwambirira, if you heard, amakamba za mmene zikoli analipezera. Yes. Anakamba hapo nditu zonena kuti Malawi was in crisis. Kumanso anakamba zonena kuna libe chakudya, kuna libe forex. Ananena so za mitengo, kuti mitengo imakwera siku ndi siku. Ndipo anakamba so zonena mankhwala amavuta mpaka na painkillers msipatalamu samapezeka. Ndiye kuti ngakhale zimene zimachitika ena amakhala kuti akudya zikwayendera. Ndiye mwansanga iwo ananena kuti pali ngodya folo za mansanga zimene apanga kapena kuti apange choyamba akuti stopping fraudulent contracts. Ndiye kuti ma contract onse amene amakayikira kuti awanda chinyengo kwayimisa kaye. Chachiwiri reduce travel and expense ndima expenditure zena. Ndiye kuti zimene taziwana sozolo zichakunena president kwa uzanduna zawo kuti ndalama zimene timaononga kapena timagwirisa ntchito pa kuyenda malo osiyana makanda asogolere zimene zotichepese. Komanso akuti kuchosa ma ghost workers. Awa ndi antchito amene amakhala kuti papepala alipo kwa munthu uyo palibe discount palibe kuma ghost workers. Anakambanso ngodya yachinayi kuti appointing officials on merit. Yes. Kusankha ndithu anthu ogwira ntchito malo osiyana mpaka na members ananena kuti tufuna kuti tike anthu amene asankhidwe based on merit. Ndipo pa nkhani ya zachuma na zakambanso kuti akambapo nkhani ya chimanga kuti agula chimanga, agula fetereza, komanso achita fuel supply kuti aonesesa kuti mafuta akupezeka. Ndiye anazazichemelera kuti iwo akuona kuti zimene achita mu miyezi 4 ananena kuti miyezi 4 akuti ndi zambiri kuposa zimene anthu ena achita mzaka 5. Ndithu ndiye mungaonanso anakamba za nkhani ya CDF kuti CDF yo taikonzera mfundo zokuti zithandizire kagwiridwe ntchito kapena kagwiritsidwe ntchito ka ndrama ma 5 billion aja amene akupita ku ma districts osiyana. Ndiye anakambanso nkhani ya zitukuko zomangamanga. Anakambapo za nsika wa 2 story umene ndi umene utamangidwe mu mzinda wa Planta Lilongwe komanso mzinda wa Mzuzu. Anakambanso nkhani ina imene liyo pasa chidwi koma ine wanda timakambirana pamene timaonera kuti is that not obvious koma kuti ndrama zimene zimapezeka mu msewu wa M1 akuti zigwiritsidwe ntchito kukonzanso msewuwo maka wakakhala kuti wonongeka. Ndiye timanena kuti kumatu target icha ndrama zake matarget fo alipo angapo sopano ndrama zake zimayenera kuti zizipanga zimenezo kumene. It wasn't supposed kuti ndrama zizipita sokwina koma anakambapo ndithu nkhani imene ndanakambapo misewu ingapo M1 M5 M1 yanzakamba mbali ya kulilongwe mpaka na kuchiweta. Anakambapo nkhani ya msewu wa Kwekwerere ndi misewu ina ingapo ya ku Southern Region imene safuna kuti ikonzedwe. Anakambapo fundo zino zochita zopasa chidwi ngati nkhani yokhuzana ndi digital kuti ndifuna kuti maunduna onse apange adopt digital technology azigwisa ntchito ndithu makina kapena kuti mtundu wa tingonena kuti za digital kumene chichwa chake chandivuta kuti kuti tinganena kuti ndiyani. Komanso akuti wina aliyense ndipo ndikamati wina aliyense ndikuthandiza wina aliyense akhale kuti akusatira malamulo. It doesn't matter kuti ndiwe nduna ya boma kana ndiwe ndani, tonse tiyena Malawi tizisunga ndikusatira malamulo. Mwachidule ine ndithakungonena kunena kuti izo ndi mwazina koma ukapita
ukapita ndithu ku ndandanda wa zina zimene ananena ndiye kumene kunde kunakambidwa zambiri. Anakambapo za national ID, za national ID, anakambapo ndithu nkhani yokhuzananso ndi ma diplomat, I think ndayikamba kale. Anakambapo nkhani yokhuzana ndi za skulu kuti ya skulu tu boarding and hazilipira koma tuition iyo imeneyo ndimene moma laonesesa kuti anthu asamalipire. Anakambanso ndithu nkhani yokhuzana ndi labor, youth empowerment and skills development kumene konso ananena kuti akuti allocate 100 million ya soft loans kwa chinyamata mu every constituency mu every mchaka china chilichonse kwambira mu kalenda imene ya zachuma ya 2026-2027 budget. That's kudziwa 100 million ili mu 5 billion kapena is on top of the 5 billion ili payoka mwina anduna cha Minister of Finance azaifotokozera kuno bwino ma details ngati amenewo mwina mwachidule ningo imika kai pamenepo chabwino wayana wa panga capture bwino nditu panali koti imene somena timati diona nanate Mr. Speaker sir, let me make it clear that my government will arrest anyone involved in corrupt malpractices. When I say anyone, I mean anyone. It doesn't matter whether you are a cabinet minister, party official, member of parliament or government official. I will shield no one and there will be no sacred cows. Let us make Malawi a land of justice. Kufunikira kuti a president atuluke motere kukamba nkhani za corruption. Kunena kuti sateteza wina aliyense ndipo palibe munthu amene akhauzeza nkotani pamene tikulimbana ndi nchitidwe umene wayana umene umatenga ndalama zambiri za boma zimene zikatha kupita kuzitukuko zonse mwina zimene tikunena pabasi. Ngati pali chimodzi zimene chakusaukisa dziko lino ndiye corruption. Ziphuphu ndikatangale zatibwerezesa kumbuyo andi kawiri anthu amene amapakula papakulu amene amabandira zambiri amakhala omwewo amene ali kusogolo chifukwa anthu amaopa amakhala ndi mphamvu zochuluka. Mphamvu zonse zimawathandiza kuteteze kuti akhale atotetezeka. Chifukwa chake a president anena maonera kuti palibe sacred cow, palibe ng'ombe ina imene ili kati kuti iyoyo ndiye iyayo tizipembeza kuti uzanga mangidwe ayi aliyense waziphuphu wakatangale amangidwe. Mawu amene ndo kufikira chifukwa kuti ngakhale apolisi ngakhale ma department ena othana ndi ziphuphu ndikatangale amaopa the people that are in power. Ndi kuba power ndio kuti inaperekedwa kwa iwo ndi a president. So ngati opereka mphamvu ndi amene akunena kuti palibe amene nditamuyikira kumbuyo zimalimbikisanso ma law enforcers kuti atokera ntchito mopanda mantha. Komanso zimakhala ngati zikugunyuza iwo amene ali maudindo ndi mphamvu zosiyanasiyana kuti adziwe zonena kuti a president sayikira kumbuyo. What remains to be seen is kunena kuti kuyankhula ndi bwina koma kuchita ndi bwina. Koma mukuyankhula the tone sounds very serious and tinezoona zonena kuti takhala kuti tikupita mu trajectory imene iyi kumayenda motero zitakuthandiza ngati dziko maka pankhani yothana ndikatangale. Wayankhula bwino kuti mwina even ma agencies zaboma mwina kande anti-corruption bureau ndekuti akhale ndi chilimbikitso kuti pamene vakhoza kugwira ntchito yawo ndiye pali anthu amene namagwira ndi mwina president amene akuona ngati kuti izizi mwina ndizimayankhula mtsogoleri wa dziko amtali katengedwe bwanji serious on this issue. Kwa iwo anagwira ntchito kuti pina asakhale chitsanzo komanso amene amaopa kukagwira chifukwa tinene zoona panopa kuti munthu akamange mwina nduna ya boma amene akukambira papa kapena a top government official chifukwa andaonene napo kuti it doesn't matter whether you are a cabinet minister, a party official, a member of parliament or a government official. Ayangana mbali zonse even waku DPP kaya ndiwo magwira ntchito kuboma kaya ndiwe ujeni mphungwa nyumba koma ngati ukupanga kuphwanya malamulo chifukwa upanga zakatangale apolisi amene amakamangawo akhulupirire kuti mene atenemu apasa green light kapena abe kumati izi pena matha kuyankhula komano it depends kuti ukamutenga ni ndani. Ine nditakhala wa polisi sikutero ndikanyamuke ayi sikuti kunyamuka pano basi kunyamuka mutenga wina wake ya chimene izitu ndimene unena kuti it remains to be seen. Ndikupasa ndichisanzo chimene so anthu ena akhala kukamba pali nduna zina ngakhale anthu ena amene ali mboma la DPP amene ali ndi milandu kukoti. Inu mukuona kuti milandu imeneja ipitilira kapena ita. It will be a very good sign. It will be a very good sign from this government. Atamuchita empower kanda attorney general
kandi director of public prosecution kandi ACB yo ndikuwauza kuti milandu ija isaime. They need to be empowered. Somebody has to say something. Where empowering show mean tunena kuti musaope mawa menane nawa. Can you imagine? Now, anenadwa kunena kwina wayana nene kotani sokuposa uku meza kusita amva andevuza ndipemponi andevuza mwe aluhanga ava I expect that general office pano banyamuke amene akuziwa kuti amukaikira pa ACB mwamva kuti palibe amene atatetezedwe nengati muli ni mafailo anthuwa apitirire basi kwenda you are not sure here is the assurance. I wish zinakakhala motero koma ine ndikuzani ndithu kuti apolisi ambiri oti tikamaliza program akanena kuti ndevu zamwe achatoa mapanga sakudziwa mmene zimakhalira the way tinapanga zikoli chikhalidwe chathu ndichowawa kwa munthu amene afuna kuyima pa ngodya za ntchito zake ndikupanga chilungamo ndizovuta. It's not as easy koma ndifuna unena kuti mwina amene aneneramu tikhala tikusegula chapter chatsopano pakayendetsedwe ka ntchito zaboma maka pa nkhani yothana ndi ziphuphu ndi katangale ndewa yet to see. Munthawi ya Chakwera tinaona ma ministers akumangidwa during his government. Tinaona Martha Chizuma ACP director at that time akuthamanga kugwedeza koma anathabwanji no kena akatha kodi anamugwedeza anagwedezeka mpaka na uyo mpaka kummanga kumene. So it's not easy to arrest people in power. Zimapheka kuatengesa awa amene achokawa ako opposition zimapheka ndithu. Kuli izizi zitheke you still believe kuti the president has to do more than what he has done today whereby alankhula tonse tamva mukulu byabe uli sipanakwanire achite kutani chabwino mukumbukira kwa tisana segule timanena zonena kuti a president amalandira ma briefings on a daily basis. De wa police for example atauza kunena kuti pali nduna yakuti tindumbo nokuti amapanga zakatangaleza kuti zabuza tifuna tikaimani kola maina kuti amaina da adusa president no, you can't arrest the cabinet minister without it. Nishipaka antutinka nina hecha unata ino mufuna unamiza ndani. Ankaneta Martha Chizuma ACP director wamangidwa abo makukana Minister of Justice safudziwa president safudziwa Inspector General wame commander who made the ruling who made the call. It's something that Mr. Motero Malawi president amadziwa. But what I'm saying is apart from Piankula Ugugu anfanya mkucheza na onda president iwe kumanena kuti kwea ndani so amena kuoneka kuti bwana uyu kama ngeke ndi mphamvu zapadera at a personal level zimene zimayenera kuti ziziperekedwa kwa anthu amene wawa. So ine tonena kuti itoka political rhetoric koma on the ground we are yet to see if this can be done. So in these 5 months titayerekeza kuti pali wina amene wapisirira ndalama zaboma apolisi akumudziwa sangafune kuti aone ngati zimene zakhulidwa pasi zoona kuyesa ukamutenga kuti tione kuti akamutenga ndana taimbe phone kuna kuti iwe tuluka kuna kuti I think zimene zimango yankhulidwa because sometimes anthu fetima nkhani mantha wayana true you know the ujeli powers amatichani orders from above who is above who is giving these orders who can I talk to that person you know I just want to kuti ngati tikamayiunika tiziona bwino lomwe kuti penaso umankhala nthawi iweyo true amene kwena kwagwira ntchito umangoona ngati I think yes koma papa kuamva amene akuyankhulira a president I think chimene anthu anga amafuna tipecho kuti bwanje inake osadalankhule. Now he has said in public, we have quotations, we have copies of the speech that you can always refer to. This was said by what date is it today? 13th of February 2026. Kuti pa leader amene lamulo likampeza atatizebe. Pali tikambire mbali zonse ziwiri. Mbali nasi ndionena kuti some of these leaders law enforcement agencies they are cowards. Tizamana mizile chifukwa taonapo kumbuyo ena very very strong characters. Oma tukupanga tuko sani chisanzo for example cha kwame anundu muthawi yawo under president analo omwewa akususana ndi sogolo dziko kunena no on these matters we are going to defend the citizens apapa tamene makadeti akuvuta nthawi ya mademo you remember and akatumiza asikala nkhondo asikala ame ndikupita ndikuthana nawo makadeti amene amavutisa nthawi imene yoyo and one I can say up to now the generals ochepa ku Africa kuno amanga pange zimene zozo
yeah so mbali naso tizivomera kuti ma agencies ena amakhala kuti so the people that are in leadership amenaso kukhale kuti it takes extra courage on your part kuti you are willing kuna kuti chito yako itakuta koma upanga chilungamo. It's not easy koma it can be done. Koma indeed tiyamikire kuti msogolo wa dziko lino toni imene wapanga set pothana ndi anthu amene safuna kupanga chito yawo mosasatira malamulo komanso nkhani yakatangale is as good as it can get, because what else do you need apart from what he has said? What else do you need apart from what he has said? Titseke wayana titseka bwanji nkhani imene wamva anthu dali ndi ma expectations tinayankhula ndi anthu pa ground. Do you believe munamva so by the way sayiwali munamva majiseka bwira bwira kufusidwa iwo timene amaona amangoona kuti yayi chimanga ife chiwe mkujachi tichina Chakwera. You need to acknowledge that the politics that we throw around tikamakabirana nkhani ngati zimene zizizi is that a distraction kapena maikabwira mayankhulapi kuti anali ndi fundo zinake kapena as expected. Mukamufunsa opposition amakhulupirira kuti ine ndikuyenera ndikatsutse. Mbali ziwiri, mbali yoyamba ndionera kuti tiyambese kuti amayankhula momveka kuti ndopya mtima chifukwa cha mawu amene anachita court almost 3 or 4 times. Anakamba anachita court mawu amene msogoleri wachiwiri second vice president Chihana adayakambapo zonena kuti tapimana vili kwawo vulima soya. Now sana nene exactly Achihana sana zanene kuti ndokamba anthu a central region kapena ndena achewa kapena chani the way it has been interpreted. Yeah, koma iwo anatenga ownership kuna ankane na ife that's me pamene manena ankane na ife ngati ndani chipanga ngati amane na ngati MCP ndi chipanga choti chitipa mpaka na nsanje. Koma zimaoneka ngati kuti akamati amanena ife amasachita isolate ndikukamba kangata ukamba anthu a central region. Yeah, so again ndale zija kuchita mena chezo kuchimana kuisa ntchito kupanga distract ngati kuti kusokoneza nthawi zina the national agenda kuti tiyene apatabwera tifuna tionesona tifuna tipangezo mangirira dziko kwamuona kuti wena adakani mabala amene zimene zidayankhulidwa and angochita hold on to mabalawo nkunena kuti ife topacha munatiuza kuti mwakuti ife munatinena mwakuti. Now tiyambese kuti wawa kodi kulipodi ndipo we must acknowledge that at the same time even mutalira kuti mbale wanu wamwalira imafika nthawi imene you have to go back to normal life. Imafika nthawi manena kuti koma anawa school asakale distracted I should go back to school kapena ineyo holiday ja iya ibasi ndipite back to tipempe hanza from Malawi Congress Party tipempe onse amene mwina munthawi ya transition akuoneka kuti aphinjika ndizoyankhula za ndale pa ena maybe they were zealous and too excited about winning elections. Tiye at the end of the day izifika nthawi ngati Malawi iyo kuti tiye tibwere chimodzi timange dziko litipite chisogolo sizalephera mundale zopondana zimachitika mpaka iwo amaikabira ayankhulaponso zinthu mbuyo zimene zidaphinja anthu ena. Koma are you telling me kuti aliyese azingogwira zimene anayankhula munthu wina kapena ndimaona ngati kuti anakachita acknowledge kuti musonamo tikuona ngati kuti zabwino zimene ayankhula president zakuti ayankhula bwino ma areas akuti the president could have done better. I really wish that should be the approach of the opposition. You think tinafika ifeyo kuti opposition atakubwera kuzachita accept kuti izi zibino kapena kuganiza kwathu I don't know whether ndi Malawi timaganiza difenga tilotsusa tizingotsusa tilizavumeleza apo kuti ichi ndi chabwino ichi ndi chabwino I think abati chabwino because ineyo I can tell you for a fact kuti even akamabwera kuzayankha opposition azakuza kuti it was empty. That's the word that they have used for it's a cliche. Now a cliche. It's an overused word. Empty. Can we have an opposition that can come and say yes I think ababa tukunena dizoona ifeso tugwizana nawo koma mwina umene munene akapena you must oppose to be in opposition. No vuto landale zimene takhazikisa kumbuyoku ndendi imeneyo. What I was hoping is kuti andale apa nopo asintha the narrative ali ndikuthekera kuti athakunena kuti ife tipanga zinthu mosusana ndi mmene kale zimakhalira. Ine ndikukumbukira ndipo nthawi imene tinkaombera manja anthu ngati apita dimba
Yes. I mean, even in time anali mboma. Opposition. Amata, even the time he was in government. Yes. Amata kunena zakuti. If everyone we should have done better, including kani ya corruption. Yes. Mpaka nana zajira resign. Ngati wankulu wa committee moja ya parliament. Yes. So, muona kunena kuti it is possible to break ranks. Ndikunena kuti ife timapanga choncho, ife tiyape motere. Koma chizolowezi. Koma supena ndife anthu amene tima motemera nankhula akabwera mucha ndikuti ena uchipande msogoleri wa chipani aziyankhula motero woyankhulira chipani aziyankhula motero azikhazula andi zimene zisitikuyankhula kwa MCP yokha ngakhale ku DPP nawonso ankapanga zomwezo nawonso ankati Chakwera kayankhula nawonso adamalomba ndanzawo nawonso ankangokhazula so tipemphe kunena kuti inuyo andale there is an opportunity yochita reshape the dynamics of Malawian politics. Iniyo mutaditu kutuluka ndikumapanga zinthu mosiyana ndi mmene amapangira ena. Ngati DPP amakupanga ndi chikuwaweni ndikumapimba ni nyimbo. Inu ndimuthakupanganso mosiyana. Anthu nkunena kuti kumanda opposition yabwino ichi ndi zotheka. It's not impossible. Chabwino tilekeze pamene bwana lesi ngati pali ndi max titakusira pomwe tikhoza kusira pamene popo chabwino ndi chabwino osangosankha munthu kumaona zoyipa cholakwika ndi cholakwika tikamazuzulana tisamakwiye tisamapshe mtima. It reminds me zimene zimachitika nthawi ina mdziko muno kuti munthu ukazuzula tulankhani amatengana kususana ni munthu uja ayi ifeso kuno kutulankhani timatha kulakwitsa chimozimozi mene akhoza kulakwisira aphunzitsi nthawi zino matha kumana ndi aphunzitsi adaphunzana ku English kuamva chizungu mene akuyankhulira kuti are you sure muzaphunzana ngawa chizungu inuyo chimozimozi ukhoza kumana ndi wa polisi wina kumamuza kuti iweyo are you sure you are a law enforcement agent you don't even understand the piece of law that you are arresting me for kandi wanzathu oweruza milanduku madaba kuti wendi ndiwe judge udapita school ya ujaji you know so we can ask each other it's okay don't get offended on behalf of the entire profession anthu akanena kuti mukutauchita bwino there's always room for improvement nkuyankhula choncho nkulako ndipo simukulakwisa olopang'ono ndipo meme ya Malawi kuti la mulungu lina mu hot current tikhalanso tikuonjezera pankhani imene tuonane la mulungu mu hot current padakali pano tithokoza anzathu amene ali kulilongwe komanso timu yonse imene ali ku Blantyre ndithokoze uchunga wayana chunga mbali zakono munali ndine ndevu zamwe Wonder Msisia kunena kuti tiyeni tipitirire kuonera ma program athu otsatira komanso